Eger men kalp ayta turgan bolsam, ölüp keteyin chinda. Он не дышит, скорую! Эй! Тамасаңар оқсос қолдық бар еуір. Әй! Әй, елес кетін бар мүйіңіз, әрәй! Әй! Ешке қайық тұғылп болды бұл. Әй! Әй, кем бар деп айтамын? Біз барымыз. Абай, қаяқтан байда олып қалды бұрсыңыз? Біз дайыма бұл жақтамыз. Адам болып жаралы дүйнеге бір келген ұнатпас. Қадырласып қалалы бүгін оның ертең жомық болып.